comédiens, ça les a vraiment toujours fait rire, mais ils ont fait tout le doublage de film avec des masques. Il y a eu un autre film qui s'est appelé La maladie de Hambourg, et La maladie de Hambourg, ils ont enregistré les 3/4 du film avec des masques médicaux dessus. Bon, donc pour Vador, j'ai cherché une solution, et j'ai pensé que, vu le masque en plastique qu'il avait sur la tête, il fallait essayer d'obtenir le même résultat. Et on a pris un coffret en bois, qui n'était pas plus haut que ça, et dans ce coffret en bois, j'ai mis un petit haut-parleur de 12 cm de diamètre, pivotant de façon à pouvoir l'orienter pour changer la réverbération à l'intérieur, et j'ai mis un micro. Et on a fait des essais, et c'est avec ça. Au début, parce que je disais tout à l'heure, c'est que j'ai entendu depuis les versions de ce film qui ont été remixées pour des questions de dialogue changé ou tout. Je n'ai pas du tout reconnu, et j'ai été trahi, si je puis dire. Mais moi, au départ, la voix de Vador, c'était un coffre en bois dans lequel il y avait ça. Il y a eu 6 PO, lui, c'était... Alors là, ça a été avec un harmoniseur pour changer la voix et les aigus et les graves.